Prečnik. Živimo u Rusiji. Rusija je najveća država na svetu. Ovdje živi mnogo odraslih i mnogo dece. Oko 9 miliona. Skoro sva deca u Rusiji znaju i vole male pesme koje im odrasli pričaju. Ove pesme su davno izmislile nečije majke i bake da im pranje dece bude zabavnije. Haljin. Postoji. Igrati. I idi u krevet. I pravi naučnici sakupljaju ove pesme i pesme. Putuju po celoj Rusiji i traže od ljudi da im pričaju pesme i uspavanke. A onda ih pažljivo proučavaju, jer su ove pesme i pesme izmišljene u ta daleka vremena. Kada su ljudi kao deca verovali u dobre bajke. Na primjer, verovali su da ako jednog dana ispečete lepinje u obliku ptica, onda će ptice selice stići ranije i uspavljivati ga. Ako svoje goste hranite slatkom kašom sa puterom, bit će dobra žetva. Ako kažete vesele, ljubazne reči kada perete bebu, ona će rasti zdrava i pametna. Ovi tragovi drevnog života sačuvani su u dečijim pesmama do danas. I svaki od njih je kao dragi kamen. U redu. Ruske narodne pjesmice. Ладушки. Русские народные потешки. Ok, ok, gde si bio? Kod bake. Šta si jeo? Kaša. Šta si pio? Ладушки, Браска. где были? У бабушки. Šta si jeo? Что ели? Kaša. Кашку? Что Šta si pio? пили? Брашку. Braska. Попили, Pili smo, jeli, ćaskali i leteli. Полетели. Manija Tumanj. ima medenjake. Прям. Dunja ima pesnice. U pupoljku su male krastače. У Дуня Mali ima mrvice. кулашки. У акульки жабульки. У трошки крошки. Mrvica У ima Митяшки orahe. орешки. Seme У ima seme. Семечки. Alinka У ima Аленки maline. малинки. У Smrdljivi Ванятки ima шоколадки. čokolade. У Шурочки Šura ima kokoške. курочки. Gavrijuška ima kolače od sira. Aljoša ima malo ribe. Pili smo, jeli, ćaskali i leteli. Ватрушки. Seli su na glavu. У Алёшки рыбёшки. Попили, поели. Шу, полетели. На головку сели. Voda. Malo vode, o lice moje, da ti oči zaiskre, da ti se obrazi zarumene. Водичка. Водичка, водичка. Умой моё личико, чтобы глазоньки блестели, чтобы щечки краснели. Pa da se чтоб usta smeju, da смеялся gvok ujede. роток, чтоб Tata jež, nećeš li nam triljati leđa? Jež, prodaj nož, kupi sapun, operi ribu. Папа ёж, ты нам спинку не потрёшь? Ёжик, продай ножик, купи мыльце, помой рыльце. Bul minus bul karas. Peremo u lavabu. Буль-буль-буль, U blizini su žabe, ribe i pačići. Боимся мы в тазе. Labudovi su uleteli među guske, odleteli u otvoreno polje, našli kupatilo u polju i okupali mladunče labuda. Гуси-лебеди летели, в чисто поле залетели, в поле баньку отыскали, лебеденка искупали. Pite. Пирожки.
Vajamo, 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 vajamo pite. Mesio, mesio, mesio od brašna. Sedeli smo na klupi i počastili leptira. Otrčali smo u baštu. Tu se okupio sav narod. Угостили бабочку. Побежали в огород. Там собрался весь народ. Evo pite za tele, Вот evo pite za теленку pačiće i malo mačiće za zub. Вот утенку Mačak ode do šporeta, пирожок nađe и lonac sa kašom, Кощей a na šporetu se lupa kao зуб. vrela vatra. Кот на печку пошел, горшок каши нашел. На печи калачи, как огонь горячи. Kolačići od medenjaka su razbacani, ali ne padaju u mače šape. Nahranit ćemo narod, kuvat ćemo kašu. Kuvati, kuvati, kaša u kalushoku, šolje. Kuvajte brzo, zabavnije je sa vulkom. Slatko skuvajte kašu, od gustog mleka i griz od griza. Варись поскорее, булькай веселее. Варись кашка сладка из густого молока да из манной крупки. Ko jede kašu, izrast će mu svi zubi, Кашу ест, svakom svoj. вырастут все зубки. Zapalimo peć, car je sen. Будет каждому A tebi, своё. sine, komad šećera. Король, Vući ćeš zube i učiti lekcije. а тебе, сыночек, сахару кусочек. Будешь зубки точить, да уроки учить. 40 muva znječeno je preko humki, uz humke, uz male staze i u jarku. По кочкам. По кочкам, по кочкам, по маленьким дорожкам. В ямку, бух, раздавили 40 мух. Preko humaka, uz male staze, petlaću u javu da udari. По маленьким дорожкам. В ямку, бух, а там петух. Idemo po pečurke, po orahe. Stigli smo sa pečurkama i orasima u jarmu. За грибами, за орехами. Приехали. С грибами, с орехами. В ямку, бух. Idemo sa orasima. Поехали, Galopirali smo rovnama, rovnicama. Priskoku, preko neravnina, preko neravnina. Upao si u ruku. Калачами. В припрыжку, в прискочку, по кочкам. Бултых в ямку. Četrdeset levka. Сорока, Svraka belostrana. Gde je to bilo? Сорока белобок. Daleko. Где была? 40 levka. Далеко. Kuvana kaša. On je hranio decu. Сорока ворона, кашку варила, деточек кормила. Dao sam ga ovome. Этому дала, Ali ona to nije dala. этому дала. А этому не дала. Paun ptica. Skuvao sam kašu. Nahranila je decu. Dao sam ga ovome. Птица Дал сам ga ovome. павлина, Dao sam ga кашку ovome. варила, Ali ona to nije dala. деточек кормила. Этому дала. Этому дала. Этому дала. А этому не дала. Svaka pao. Павлина, Skuvao sam kašu. варила, на Skočila je na prag. порог гостей Zvani gosti. созывала. Nije bilo Гости gosti. не бывали, Nismo jeli kašu. едали. Gavranova kutija Свою sve njegove кашу kaše. сорока ворона. Дал сам ga deci. Этому отдала. Dao Этому sam ga дала. Этому дала. Dao sam ga ovome. Ali А ona to nije этому dala. Не дала. Nisi isekao Ты obrvu. дров Nisi не nosio vodu. рубил, ты воду Nisi не skuvao носил, kašu. ты кашу Za vas не neće варил, biti kaša. Не будет тебе Za vas каши. neće biti kaša. Не будет тебе каши. Nećeš imati Не kašu. будет тебе кашки. Dinamička muzika.
Mali sivi vrh. Волчок. Vuči vrh, vune na čizmu. Шерстяной бачок. Protrčao je kroz velnik i završio u stablu kleke. Можжевельник попал. Uhvatio se za rep i prenoćio pod grmom. Ночевал под кустом. Zbogom kupujem, ne lezi na ivici. Не ложися на краю. Doći će mali sivi vrh i zgrabiti te za bure. И ухватит за бачок. Neka mala kosa padne ispod grma rukova. Под ракитовый кусток. Ti, mali vrh, nemoj nam dolaziti, ne budi nam decu. Наших деток не буди. Het opstens. Zbogom kupujem, ne lezi na ivici. Не ложися на краю. Doći će mali sivi vrh i zgrabiti bure. И ухватит за бачок. Dinamička muzika. Cal music. Pauci nisu grebali, svi su zaspali u svojim rupama. Все по норкам спать легли. Gulovi ne lete, svi su odavno zaspali. Все давно уснули. Samo mali sivi vrh noću prolazi kroz kapiju. Ходит ночью у ворот. Želi da uzme Katju, ali mi je nećemo vratiti. Мы не будем отдавать. Zbogom, Баю, ćao, баю, idi na spavanje. байка. Ну-ка, засыпай-ка. Cal music. Urednik titlova A. Sineckaje. Korektor A. Kulakova.